Hello children, today we are going to do the task exercise 28, page is 15. Сәлеметсіңдер ме, балдар? Бүгінгі видео сабағымызда біздер 15-ші беттегі 28-ші тапсырманы орындайтын боламыз. Берілген тапсырмада talk with your friend дейді, досыммен әңгімелес дейді. Үлгіде көріп тұрғандай, біздер шағын, қысқаша, диалог құрастыратын боламыз. Яғни, мына жерде жануарлардың атау жануарлар берілгене, яғни, frogs, eagles, cats, rabbits, goats, and ducks. Міне, осы жануарлардың біз не істеп жатырғандығын досымыздан сұрап, және одан жауап алу керекпіз. Олай болса, үлкеге назар аударайық. Look at the ducks. Үйректерге қара. What are they doing? Олар не істеп жатыр? They are swimming. They are қысқартылған түрі. Олар жүзіп жатыр. Swimming. Cool. Жүзіп жатыр ма? Керемет. Немесе тамаша дегенді білдіреді. Cool. Енді дәл осы сияқты, тек мына жердегі ducks деп жануарлардың атауын өзгертіп, және олардың не істеп жатырғандарын не істеуіміз керек, айтуымыз керек. А қалған сөйлем дәл осылай қалады, яғни өзгермейді. Қараңыздар, look at the ducks. Ducks деп тұрамыз үйрек. What are they doing дегеніміз, олар не істеп жатыр деген сөз. They are swimming. Олар жүзіп жатыр. Енді мына жердегі жануарлардың барлығы жүзіп жатырған жоқ, е? Біреу секіріп жатыр, біреу тамақ жеп жатыр, ішіп жеп жатыр, біреу өрмелеп жатыр ағашқа. Міне соны жазу керекпіз біздер. А cool деген керемет, тамаша деген, ол дәл солай қалпында қалады. Олай болса, мен сіздерге дайындап қойған жауабымды қарай қойыңыздар, және менің нұсқағышыма назар аударып отырыңыздар. Менен кейін ілесіп оқып отырыңыздар. Good luck. Сәттілік. Look at the cats. Мысыққа қара, мысықтарға қара. What are they doing? Олар не істеп жатыр? Көрдіңіздер ме, балдар? Міне, мына сұрақ ешқандай өзгеріссіз қалды. Олар не істеп жатыр дегенде біз осылай айтады екенбіз. What are they doing? They are climbing. Бұл жерде climbing деген өрмелеу. Иә, міне, мысықтар өрмелеп жатыр. Сондықтан they are деп тұрғанымыз олар. Олар өрмелеп жатыр. Climbing өрмелеп жатыр ма? Cool, тамаша. Міне, cool мына жерде де өзгерген жоқ, е? Cool деген тамаша, керемет дегенді білдіреді. Келесі. Look at the rabbits. Қояндарға қара. What are they doing? Олар не істеп жатыр? They are hopping. Олар секіріп жатыр. Hopping секіріп жатыр ма? Cool дейді. Тамаша. Келесі. Бізге ешкіге назар аударайық. Look at the goats. Ешкілерге қара. What are they doing? Олар не істеп жатыр? They are eating. Тамақ жеп жатыр. Eating. Тамақ жеп жатыр ма? Cool. Керемет. Look at the eagles. Eagles деп тұрғанымыз. Міне, бүркіт, е? What are they doing? Олар не істеп жатыр? They are flying. Олар ұшып жатыр. Ұшып жүр ме? Cool. Керемет дейді. Look at the frogs. Бақалар не істеп жатыр екен? Секіріп жатыр екен, е? What are they doing? Frogs деп тұрғанымыз, бақалар. What are they doing? Олар не істеп жатыр? They are jumping. Jumping секіру. Jumping секіріп жатыр ма? Cool. Керемет. Міне, оқушылар, осымен 28-ші тапсырманы орындадық. Ұнаса міндетті түрде лайк, және тіркелмегендеріміз тіркелеміз.